guys, kita hari ini mau pure sound Kawasaki H2 yang modifnya guys sudah luar biasa banget, ya 200 jutaan. Nah ini setup installmentnya guys, ini headernya sudah pakai Project One full titanium dan warnanya biru. Gila, ini cantik banget. Dan slip onnya sudah memakai SC Project versi CRT original guys, karbon. Pasti ini original guys, jadi bukan yang SC Project kaleng-kaleng atau bukan SC Project KW-KW. Oke, kita dengerin ya. Ini sadis banget nih, ada bunyi anak ayam ya, Bro Dion ya. Ya. Nah, oke. Ini kita ditemenin sama Bro Dion hari ini. Kita dengerin suara.